Sarupathar MSC constituency ka parlo Balipathar riso ejanga tumaphan Kicharli Avarsai Dunangji Pupena Jok Balipathar Higher Secondary School along chemistry lapen biology a lab a building Kimrang Patangponsi Karbiang Autonomous Council CEM Dr.Tuliram Ronghang arideng pen ing pupontanglo Kidamtang ni phai pliada por phai sirke prajiti mapor lakhaing ko rahini Sarupathar MSC constituency ke parlo Balipathar mate sangti hidi Balipathar Higher Secondary School along kidamtang ni pen chemistry lapen biology lab a building kemi Kimrang Patangponsi Karbiang Autonomous Council CEM Dr.Tuliram Ronghang arideng pen ing puponlo Labangso a building mate hem kimi kangpu mayalong aluhisar po mana peng pen Karbiang Autonomous Council CEM Dr.Tuliram Ronghang EM Richard Togbi MSC Kadom Terangpi EM Surjo Rongphar EM Madhuria Dhekial Phukon Abarim MLA Klengdun Ingti Simeon Rongphar VDC Chairman Sarupathar Elise Teronpi VDC Chairperson Silarson Rongpi Maiphu BJP Sarupathar Mondal Committee Atumpen Kichenglo Balipathar Higher Secondary School Principal Apen Teaching Staff Atum Chetong Dunsi Aliralon Pidunlo Karbiang Autonomous Council CEM Dr.Tuliram Ronghang pen kaning je ponatengke chemistry lapenke biology a lab laki non malom ki thurmi loke charle aning ke hang atuma phansi avarsai pipon lopasi ning je pon Sangti hidi pen presented rang Karbiang Live